August ni som pani sang ni som ni paruk ane he video chuanin zirlai na zong mek te thalai na zong mek te experience atang te nge in PDF ka donga heti lai kan ri khang chunin ka soidu chu tuna thalai te na anlung oilo na anron soi ke ma ka ron react chon tu rahi he ma politics atel lo ani politics atel lo MZP atel lo hami ha kan report don ania kan lo ai thak dan turki chu kan tu le fa te kan thian pa te kan nau te na I Hnalak chung changa lung oilo na an nei aron in bun chu avena kha han kan lo ngai sak don ani ti kha na kan soi ma support do ani he ba he nin mi poi mo de wa in information de po ka dong chung te po chu kan han riek ngal zelanga amaro chu ka soi ma sak beradu chu tu na hianin DIPR Mizoram Instagram page ha hian ti hianin MPSC hianin voina shetirna aron ti chu ka ni voina shetirna aron ti chu hianin limited departmental examination LDE August ni som pare ta tanga ni som hi pakhat inkar om tu rahi zawai mai hian hei postpone ta fek mai ni hei chu postpone ta chani chu kan thria MZP10 an office kai tu ran danga nan thok theilo chu wa chonin an postpone vek heting hian in tlar thadua mai hei serial number som pakhat lai nia amar chu serial som pakhat kan ti rol khan hei LD for promotion to UDC under various departments ti dekha ne department atam viawang karing khang te kha ani heng te hi exam tura low schedule lok sa vek to amaro chu tuna buai na oma wanga an postpone tak kha ani ti kha kami ha kan ron soi ma support ange soi to ang khanin MZP te intention hi chu tha ka tia zirlaite an ron din chopin ron out chopo hi chu engma problem ka nei lowa amaro chu MPSC te na thok theilo bera an siam chuan te he an block feka hei taka he a buai thak ka tia mipui nun phung ti khai lak zong le sarkar na ti thuan obzonga chet lak hi chu ke hi chuan in ka support lawa kami ha kan ron soi le ve hrim du bokani chu ti chuanin long tai lam te ta na news lom om de hei CCTV triggered surveillance and security system te ron kal don ani ta hianin CCTV man tlom si quality thasi angkha ron king te don atin CCTV nei man tak vak to lo khatenga da me te po kha an ron servicing theve ka ni an thiam lutuk chu wang tak reng chu nia an thiam em wang hianin Hmar business network a member ni pakhat an ni heng triggered surveillance and security system te hi heta phone number a hianin lo bia ula lo dor ula servicing te khalo ti chur ro voina hianin ron phei do da ni tungkar kar tot thlenga no mang ami ha kan ron soi phot du ani le adota kan kaltan ta tak ang hei a main point ang lun halang MPSC lampang hianin OTR wanga buai zanga ve le kan ni ti hi heti hianin an ron soi ni hei MPSC lampang te ti kha ni ti chuanin na zong lai te enge a victim te in ti to mai te victim te hian ti hianin an ron chang ta ani zanga vel chau ti hi in hre chuak to te ayat lem dai an ni ba ka la in hre chuak lo tam tak an lo om don bok ani an ti ni ani chuanin tinge buai lo anom tak ti kha thalai na zong mek te na an ma ni thu le hla kha ani ve ta ani soi tong kha din angai thak dan ki kha thiam ngai khop mai politics in rol lo MZP te CJP te kha eng mai rol lo hei chu experience te nge na keima PDF mi ron thona ni a victim te nge hemi MPSC Hnalak boy til ve te nge na mi ron thona ni chu wan chuanin khatia kha angai thak dan ki kha in lo thiam don he an ron soi non le do ni online portal 2.0 kha an ron introduce tira marksheet le certificate upload tur ti ni si khan document kha voi kha chi upload heina oma marksheet han upload phot khan certificate upload na tura in lok ngal mai ba ka marksheet chau kha in accept ngal thap boka anu dewa registration ron ti le te kha chu pani upload lo khan portal khan lo reject ve to registration ti har de tengei soi ni chumi awang chonin registration lo ti masa te boina kha an pumpel ta hlawani ti ani khami kha zirlai then khatinan tuara then khat ero chuanin a boina kha an pumpel ti na ani deuh ber chu ti chuan hemi chungchang hi MPSC ho tu te ne na in biak na ne a po soi chuani portal transition hun laia registration ti ho kha chu in van duai tin min lo cha rengot maya ritina tling to te interview an phal sak pha ta chuang box si lawa tin hemi chungchang a vek hian a hun lai khan helpline lo bia le a mun nge ya thu zuk zo chiang te pon oma boina aom lo tur thu le oma ni chuan an in hriat tir tur thu an lo in hrila in hril hriat na hi an nei to lo baka application form te an accept veka veli lisa po an minga lang veka ahar salai ber written exam po through vek nuwa final stage interview phalsak ni le tak si lo hi thilfel lo hul huala ni ti ani hei hi thalai te lampang thu le hla ani amara chu soito ang khanin MPSC ina advertisement ati chuate po khanin hemi Hnalak te hi eng stage a po khan cancel thei ani ang tiang kha bi te kha an lo da ve thawa amaro chu khang kha da thoma se thalai te tan hi chuanin
an din na atanga han thlir pui phei hi chuanin affair don lo bani an mani thiam lo po ni chia lo instruction a that lo wa wanga khatianga an mani thiam lo po ni chia si lo wa khanin tianga an han tuar ta tur kha chu na thalai na zong lai tam tak hi tu da hianin an lung oi lo hi chu ka hre thiam pui khop mai ne ti chuanin MPSC lampang hen te hanan soi vele ta ni OTR hi kan ti to pe mo OTR document upload kim lo te awanga offline na document helu na hun kan hon sakle emoni chuan MPSC hi tu te emo ham that na tur big chau ngai tu awanga thil tian om dona ti thil tia ang dona kan ram dan pui Article 14 equality before the law le Article 16 equality of opportunity in matters of public employment palzuna ani thei dona wangin thil ti chi ani lo ti hi heti le hi chu MPSC na MZP a chan na ni khan ka hria hemi hi chu mo chu hi an mani experience lampang hian in an ron chang le ta an chana a chon heti ang hian an chang ta ne hemi chung chang hi an mani MPSC te nen ngei po in biak na kan nei in online portal man nuwa offline verification ti to lo tur kan ti kha ania ti in min changa amaro chu MPSC hian online portal 2.0 hi June 2025 an mangchana online portal la document te chau hi final verification atan an mang to ang ti tele offline verification hi kalpui ani to don lo ti thu chhuwa hi a hun lai khan om lo shim shima chu mai ni lovin online portal 2.0 man ani to nu July ni som pakhat sang hi som ni panga advertisement chua combined assistant le UDC exam po offline verification an lo lati pui vek thawa hei hian candidate equal treatment and pek lo zia atar lang chiang hlea kan ramdan pui article 14 equality before the law le article 16 equality of employment equality of opportunity in matters of public employment palzuna ani ti hi na zong lai te hian in MPSC na MZP a chana kha an chang let vele ta ani chu wa chuanin hei kan nau te ti mengo nau te vek ani to ra tu na chu kan nau te na u jok te ne na he enge an lung oi lo na thu min ron thlen nga kan han thir pui phei chuanin alung oi lo thak em mai ni he thi la hi chu mo chuan hei na zong lai te na an du ber chu ni mo hei kan lo hret pui don nia hetianga an han zual ko na MZP an han zual ko ani an lungoi lo na khamo chuan MZP chona ti tur lo te hen lo din chu pui ta amaro chu MZP te hi an reputation hi achilak lo to si tu na hi chon Mizo mi pui tam tak ma hian chu fan chuanin MZP te ron din chu pui chu enge mong hol tu amani anga chu tiang kha tiang zong lo comment tu la han tam ang reng box si MZP te nan ron din chu pui thalai ti hinga tinge tiang zonga a thalai te an na zong te vadem na thu ang kha aron chuak thei lek ani khami kha apoi ang reng khop maya chu wang chuanin ka platform kal tang ei hen hetiang hianin hemi thalai te na an du ber hi chu hi ani ti hi aron soi sak don ani an du ber chu final result chuak to wa chu puile lamani lo hi tu na zong mek te hen an du result chuak to wa chu puile lam khani lo MPSC ti swal wanga document fill lo wa na kan deal result la chuak lo le exam tur hi min hnol nan mang to lo second du hi na zong mek te na an du ve chu ani mai MPSC ti swal awanga document fill lo wa na kan deal result la chuak lo le exam tur min hnol exam min hnol nan mang to lo second du ti hi thalai na zong mek te du dan ani ta henin point pathumin an ziak le ani MPSC lam hian tu na kan document upload hi min pom saka late submission ti wanga min hnol sak lo turin apanina chuanin written exam kan lo pek to sa te po result a chhuwa huna kan lo in ziak ling ve ani chuan interview min phal sak ve turin tuna kan hna lo apply to sa te po written exam le kan lo in ziak lin chuan interview min phal sak ve turin kan hen tak meu mewani ati hi thalai na zong mek te na an du ve MPSC an ngen ve ngoi na ani heta tanga kathil lo shi thiam na chuan mo thalai na zong te hi dik an in tia chuan MPSC hi dik an in ti em boka chuanin MHN khami veti le tutor tung chang te po ha te hanin a han khingta chuanin MPSC khana khingle nin ka hre tro to na hian chuanin to na hian in court hi dangai to mek ni na langa ta chuanin MPSC dik an in ti bok na zong lai te dik an in ti bok chu ta tak chuanin ke man ka hre thiam dan bera chuanin tuna hemi issue big thalai na zong te issue big hi tuna court
case kan lai mek issue nen hian in tle mai in an na nei dewa wang hian MPSC hian che thi an langam lo deuh ni hian en langani heta hian in a in zia khlu mai hemi WhatsApp te po hi in dong ve mai the ni hemi forward te po hi mo ta han in zia khlu mai a khami wang han in MPSC khan in chet an langam lo deuh ni na langa chuanin ka hre thiam theda chon tu na hian in court hian MPSC hi in ti dan hi diklo thalai na zong lai thi an dik zok atian ni chuan MPSC hian in soiboi nei thei don lo no thalai te an dik zok mi owang han ni te hanin MPSC te kha chuan ti don tho tho amaro chu court hian ngoro MPSC hi in dik zok ani hi thalai te heti ngaron ti tu te an dik lo ati ni chuan in MPSC chu tin akal tang le don tho tho ani kha thilom dan ni na lang ani tu na ri chuan amaro chu he video ka ron soidu bera chu Mizo mi puitam takte na thalai na zong lai te an mani au chua pui tu te reputation awanga an mu diklo de do na ka hria ta wangin hetiang hianin ka platform kal tang hianin MPSC Hnalak buai awanga buai ve ngei te atanga hetiang kadon hi kan ron tang au chu pui ania chuan apoi mo le deu chu ke phei chuanin Google Meet te hi nei la soma tanga som panga vel ti hoila in kom hoila chuanin in du te in lungoi lo na te sarkar te hne na in thlen du te MPSC hroi tu te hne na in thlen du te po hei te poi soi ve bor borula in mail ti la ngai lo in ming ti lan po ngai chuang lawa ka channel la hi chu ka video te hi chu a minister ami poi mo chin te po hianin lo en ve te hi chu an nei ve thina nia te po kan tia chuanin an mani lampang kha chuanin ngoro na zong lai te kan ni sia an tia kha ka hre thiam puilu tu kani chuwang chuanin khatianga kan hanin biak nu khan hetiang hianin document ni mi ron thon ta kha ani he video ka ron siam chan ber chumo ti chuanin heta hianin Mizoram public hemi document bi ka hi chu aspirant te siam ani ti kha achiang ta ni amaro chu hemi PDF ta ka hi chu ka chiang chi lawa achan chu an tongkam man atang he chuanin aspirant le engemani in mix deuh kha ang khatia chu wan choni ka chiar vek lawanga maro chu heta tanga kan hriat thei lang sar deuh chu kum khat le thani chungin siam that le bel na hi MPSC lampang hi voisom tum chuang an chhuat to ti hi an lo chin chi atlat mai ni hei tak hi aboi thang ang kho me chu heta hian poimo le deuh OTR 2.0 man to nuwa exam edit thale vek to reject an la om treu bok ti an ron tile tlet mok an ron tile tlet bok maya chom poimo le deuh chu MPSC lamin court case nga an tia court case an ngai poimo tok lo nge court case la om make MVI Hnalak advertisement me ni som pariat 2026 a khan chole to bok ani tia hemi hi an ron soi chan ani karing MVI heta hian court case la om make an ron bolt ko boka khatiang kha thil om zia ania chuan MZP president te khan in document lem ti vel kha an ron soi ang langsar ang rengkhop maya hi document lem pang po MCS atin theina document lem pang hian MPSC na la zel do lem ni ti ang chi zong vela aron pu na kha chu hemi hi chu thui chiang se MZP president ina apu na hi adikani chuan MPSC hian in mo phur se MZP president ina apu nai adik lawani chuanin MPSC po hianin en liam mai big lo se MZP president ni hianin mo phurdai langam ve se achan chu tuna hi chuanin MPSC hi a ming the ang rengkhop maya hetiang issue oma wang hian mo chuwang chuanin hei hi chu MZP president le MPSC te hi chuanin soirem mai lo ula tu zong e adik zok ti te po kha hriat kha achak om khop maya document ron ti chho thei phei joning an lo ri chiang view me don MPSC lampang in statement ron siam ngam phei chon mo ron siam thei phei chon kha le lampang han lo tong huai to train box ya khatiang kha thil om dan ani tizonin certificate le marksheet phorngam lo to whom it may concern manga na la tu MPSC ti tak mai po hi a serious kati heng tek te po hi ani vek thau heta ma sami ne ang halmo document lem mang po MCS atin theina ti hi achan chu heta hianin MCS chungchang te po hi a candidate kha aron in withdraw ani a candidate kha ron in withdraw khapa khan namo khanu khan mo han to velila hi or si voter ID state pani ane kop voter ID state pani ane kop wang ani zokem document lem wange nei kop lo tu lo nei kop wang mo a in withdraw to hnola soi chwa sak fo hi MPSC tan nge tu emo mimal tan poizok tin tun issue nen hian in zom na nge om hria chak om tiang hanin aron so hemi hi WhatsApp text an he an ron forward ve me the zo group ate point no humai thea ke chuanin hemi WhatsApp hi laptop ka honga laptop mi hi snipping tool mangin tiang hianin ka snip out a chuan karon teng karon dale ani tinge tiang hianin WhatsApp mi chiar me lo min ti pal ta khan contact point model deu mu
social media ti lan chi lo te po kha om ve pal the mo chuan exam kal to le result chuak to kan soi lo le exam lo le ma chopata na document submit kim lo ho te hi min pom sak ro se ti chung cha ve thong hi adik ani hei je thi chu heng applicant du om tak tak te tran mun hi ka thlop min mak a chan chu an din mun ka hre thiam wang ani MPSC che dan enin an din mun him lo zia an hre chuak thara lai khon huwa an hanin update le nun hoa an ti fu lo an hre chian meu chuan last date for submission aloral to sia MPSC lamla an kal dan pangain an kal ngut box si lu hei thlang deuh turani chu wang chuanin heta aron soi ka ngai dana chuan la exam lo na te chuan pom sak mai se hei poi ke po ka ngai dan chi ani chu wang chuanin na dil tu OTR document poimo tikim poimo tikim lo te har sat na to mek a hian MPSC chu athiam lo tak zet nge zirlaite jok thiam lo hei hi ngai dan hi siam thiam har khom mai tu na hi chuan in pu ton na thuleng wak atam na sa to ro pui si amaro chu tu na confident wa kan soi the chu court din ngai to meka MPSC hi court thu thuina chanon court din MPSC diklo ti ni chuanin zirlaite kha chak don tin ani mai court din MPSC an dikati ni chuanin te henin akal tang mop thawang khamia ro kha chu soi thei ani chuanin zirlaite na zong mek te tran phung dik chu Supreme Court order MPSC nan soi ve sek hi a omti tu man an threlawang hemi an hriat lo awang hian aniang ti karing a last date nuwa document he lu na kong hon sak le tho tur nia anin ngai awangin until submit sang te an en thip lo ti achiang fu mai hemi po hi nia adik ang rang khop mai chon atole hang kal leila chonin MHNVSC chu kan soi to enge candidate thiam na chu valid list an telveka min exam tir te a Hmar bok donarwai sira min nole si anti ani ber dil tu te din mun hi khirasin khongai thak takan ni an tran mun hi adik khop renga sin chuan ta hian enge MPSC thiam na chu application a han chiang takin eng huna po nol thei ani ti kha an ziak ve thlat me MPSC lampang khan candidate ka qualify ka dil thei an ti miau chuan kan exam tira endik tak nuwa an lo qualify le si lawa kan nol ta kha zirlaite hianin hazong mek te hianin an pom thiam lo ti kha MPSC lampang chuanin an ron tranchan vele ta ani ti chuanin MZP hi heting hian an so MZP lampang hianin keima ni hi nadil tumpo kan ni lo keima ni ta na pen chuak po kan ni lo an ti lai hi chu a tha veng rang khop maya midang tan an dinga an din sak te hian an thlop thatok le si lo hi ka tha na pui deuh tlat MZP hi han sel thin bok ma ilang kan ram hian amamo sin ani awanga sarkar kal sual tur ti mai la voiduai lo ven ani to te hi za an phu ve ve wasin ti te poi MZP lampang hi aron soi thang rang khop me hemi thuron soi tu hian amaro chu tu na re hi chuan ni MZP hi chu an reputation hi chu a thawak ri lo khop mai thalai tam tak zinga phe hi chuan zirlai lo pol zirlai upa pol te antia teng hanin social media hianin soya tam khop mai ni chu wang chuanin MPSC hi adin mun hi alai lak lo ve ri ni in ke chuanin kangaya court instruction omlowa har sana tokte khongai awang le MZP norna awang ringota adin na su zung ani chuan MPSC hianin dem hi a hlo let ling viau thei bok ani kha thil om dan ani chuan he video kan ron soi bera kha chu experience te an uzok te hen an lungoi lo na an ron thlen politics tel mi lo kan ron soi chua pui kha khami kha ani ti kha kan lo shedon ani le he thi le chu ka ron riek le kherang em po kha to lo a tul so kan riek le ama ro chu achiang thokhat to viewin ka ria achiang thokhat to viewin ka ria video la gain mule don de